Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais vous proposer une petite recette de pain à la casserole, donc cuite à la marmite plutôt. Donc, je vais donner les ingrédients. Donc, moi, je fais toujours du pain complet. Donc, je vais faire 2 tasses de farine complète, 2 tasses de farine complète et de la farine blanche, et une tasse de farine blanche, de l'huile d'olive, de la levure, de l'eau un petit peu tiède. Alors les ingrédients, aujourd'hui je vais mettre un oignon rouge émincé, des graines de sésame, des graines de pavot, des graines de nigel, de l'anis et du sel. Je vous conseille toujours de rajouter des graines dans votre pain. C'est très enrichissant, c'est très bon et ça apporte plein de vitamines. Voilà, donc je vais tout mettre dans mon récipient. Je mélange un peu. C'est pas facile, je tiens avec une main. Mon pied ne marche pas très bien, mon pied de téléphone. Voilà, comme ça. Alors, un peu d'huile d'olive. Je vais mettre la farine. Ça c'est des herbes, c'est facultatif, c'est comme vous voulez. Si vous n'en avez pas, c'est pas grave, ou bien vous mettez ce que vous avez. Donc ma pâte est occupée à lever. J'ai été chercher quelques herbes sur ma terrasse. Donc vous avez un petit peu de coriandre, un tout petit peu de thym, de l'estragon, de la menthe et du basilic. Voilà, je vais tout hacher. Une fois que ma pâte a bien gonflé, je vais les rajouter. Voilà, mes petites boules de pain sont formées. Je vais les laisser encore se reposer. On se retrouve après. Voilà, là j'ai allumé mon feu de pain. Et ça c'est ma casserole. Je vais mettre casserole sur le feu avec quelques charbons de bois dedans, et donc je vais attendre que la casserole soit bien chaude. Ça, ce sont les herbes que je mets dans mon pain.
On va vérifier notre pain. Voici notre pain est terminé. Je vous le présente avec un petit fromage blanc, Pinzer et radis. Vous pouvez le manger éventuellement avec de l'huile d'olive ou ce que vous voulez. Il est un peu brûlé, mais j'ai laissé un peu le feu trop fort. Celui-là, ça va. Regardez, ça sent très bon. Bon appétit!